Lawr. Wel, gwych, diolch am y croeso. Hywel, unwaith eto. Bore da bawb, ac yn arbennig croeso I Gwenu ac I Malu hefyd. Dwi'n edrych ymlaen I rhannu yn y gwasanaeth y bore yma efo pawb. Felly, yn ein gwasanaethau ni, dyn ni'n dechrau gan moliannu Duw. A dyna sut dwi'n bwriadu I ddechrau heddiw. A dwi'n mynd I ddefnyddio geiriau o Salm 84, a dwi isio chi edrych ar y llun hefyd, os dwi'n medru rhannu'r sgrin. Felly, dyma ni, a dwi'n mynd I drio. A dyma ni. Mae lle rwy ti'n byw mor hyfryd o arglwydd holl bwerus. Dwi'n hiraethu, ydw, dwi'n ysu am gael mynd I deml yr arglwydd. Mae'r cyfan ohono i'n gweiddi'n llawen ar y Duw byw. Mae hyd yn oed aderyn y to wedi gwneud ei gartre yno. Mae'r wenol wedi gwneud neith iddi ei hun, I fagu ei chywion wrth ymyl dy allor di, o arglwydd holl bwerus fy mrenyn am Duw. Y fath fendydd sydd i'r rhai sy'n aros yn dy di, y rhai sy'n dy addoli di drwy'r adeg. Dyn ni'n dechrau efo geiriau o'r Salm, a dach chi'n medru gweld y wenoliaid ac un sydd yn y nyth. A dyn ni'n mynd ymlaen I weddio gyda'n gilydd. Ac yn ein gweddiau heddiw, dwi'n meddwl am greadigaeth Duw. Ti'n medru gweld yr eliffant, yr arth wen, y polar bear, y zebra, yr arth lwyd, y grizzly bear, rhinoceros, tiger, giraffe, parrot, pilipala. Ti'n medru gweld ar ben y sgrin? Y hwyadyn, crwban y môr, dolffin, y lleiad, y môr, cymylau. Mae hi'n bwrw glaw rhywle, dwi'n meddwl. A dyn ni'n medru dweud diolch am yr holl greadigaeth. Felly, gawn ni cydweddio. Mae pob rhoi a phob haelioni yn dod oddi wrth Dduw yn y nefoedd uchod. Fe ydy'r tad a greodd y ser a'r planedau, ond dydy ei olaeni ddim yn amrywio, a dydy byth yn taflu cysgodion tywyll. Diolchwn I ti, Duw ein tad, y creawdwr, am yr holl greadigaeth. Diolchwn I ti am y pethau da I gyd. Yr anifeiliaid ar y ddeiar, yr adar yn yr awyr, y ser a'r planedau, yr haul a'r lleiad. Diolchwn I ti, Duw ein tad, y creawdwr, am yr holl greadigaeth. Diolchwn I ti am y pethau da I gyd. Mae dda I ni, popeth dyn ni'n gwneud sydd ddim yn dda, oherwydd weithiau dyn ni ddim yn gwarchod y greadigaeth. Dyn ni'n gwneud pethau cas. Helpa ni pob dydd I warchod yr anifeiliad ar y ddeiar, y pysgod yn y môr, yr adar yn yr awyr. Canis eiddo ti yw'r holl greadigaeth.
Diolchwn i ti am y pethau da i gyd. Amen. A gawn ni cydweddio. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled dy dernas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddau am ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhad drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A rwan te, mae gennym ni can i ganu, just yn ein gartre ni, heb dadfudo. Diolch, diolch am y pethau da i gyd. A dwi'n sylweddoli nad ydw i ddim wedi rhannu'r sgrin yn gywir. Felly, dwi'n mynd i share sound, optimise for video clip, a wedyn, dyn ni'n medru ail dechrau, gobeithio. Lawr o bethau da, pethau blasus i'w bwyta, tatws, pys a pha, ffrindiau da a theulu, a rai sy'n ein caru ni. Rwylesu, gysgu'n saff, a phopeth yn y tŷ. Diolch, diolch am y pethau da i gyd. Diolch i ti arglwydd Dduw, ti di'r unaeth greu byd. Sori am anghofio, dweud diolch i ti. Diolch Dduw am bopeth ti di roi i ni. Duw di creu'r byd i gyd, a mwnci a gath a ci. Kangaroo, a hippopotamus, yr eryr gyda'i blu, y glaswellt yn ein gardd ni, y sew sydd yn y nen, y wawr sy'n cychwyn bob un dydd, a'r nachbydd hael sydd uwch ben. Diolch, diolch am y pethau da i gyd. Diolch i ti arwydd Dduw, ti di'r unaeth greu y byd. Sori am anghofio, dweud diolch i ti. Diolch Dduw am bopeth ti di roi i ni. Pan dwi'n stryglo a dwi'n drist achos pethau cael sy'n dod, mae'n anodd i ni dopin dda, neu ddeall beth sy'n bod. Hyd yn oed yn hyn, diolch, ti gyda fi o hyd. Mae'n gwneud i mi dibynnu am y ti sy'n dal fy mywyd i. Diolch, diolch am y pethau da i gyd. Diolch i ti arwydd Dduw, ti di'r unaeth greu y byd. Sori am anghofio, dweud diolch i ti. Diolch Dduw am bopeth ti di roi i ni. Fedra i fyth y deall, dy gario ti ag atom ni. Nes di roed yr unig fab i farw a galfari. Mae dy freichiau y mestyn i'n croesawu ni bob dydd. Ein baith ti yn maddau, ti'n caru ni o hyd. Diolch,
anghofio, dweud diolch i ti. Diolch Duw am popeth ti di roi. Diolch, diolch am y pethau da i gyd. Diolch i ti arwr Duw, ti di'r un a'i creu y byd. Sori am anghofio, dweud diolch i ti. Diolch Duw am popeth ti di roi i ni. Wel, gwych. Can newydd yw hwn, yn tydi? Ac roedd yn hyfryd, dwi'n meddwl. Rwan te, mae gen i her i malu ac i gwenu. A dwi'n mynd i roi chi tu mewn breakout room. Gobeithio. Felly, mae'n cymryd tipyn o amser ac rwan te. Dwi'n creu un stafell yma i fi ac un gwahoddiad i Jeff ac hefyd un i gwenu. A dwi'n mynd i agor y stafelloedd, a pan da chi'n mynd i mewn y stafell, pan da chi'n mynd i mewn y stafell, gwenu a malu, dwi'n dod i ymuno chi mewn munud bach, okay? Felly, dwi'n mynd i agor y stafell rwan, ac mae'n wedi mynd. Gwych. Felly, beth dyn ni'n mynd i wneud yw wrando ar rhyw sgwrs. Ac wythnos yma, dwi wedi rhoi gwahoddiad i Berwyn i ymuno â fi. Wel, Berwyn, croeso i ein tŷ ni. Mae'n hyfryd da chi'n medru dod hyd yn oed ar Zoom. Rwan te, ers pryd wyt ti'n perthyn i Tabernacl felly? Dethon ni i ymaelodi i Capel y Tabernacl rhyw 2 blynedd nôl ar ôl i ni symud o Gaerfyrddin. Ac i ni hapus iawn wedi cwrdd â hen ffrindiau a bod yn gyfeillgar iawn ymysg yr aelodau i gyd. A mae Grig gyfynau wedi setlo lawr yn gran, diolch yn fawr. Gwych. A ti a Grig felly yn dod i'r Tabernacl just cyn i Felicity a fi yn dod. Roedd ni'n cyrraedd mis Gorffennaf 2018. Felly just cyn ni, mae hyfryd. A dyn ni wedi cael croeso mawr hefyd ac mae'n arbennig yn tydi. Beth oedd ti'n gwneud yng Nghaerfyrddin felly? Oedd ethon ni fyw i Gaerfyrddin yn 1984 pan ges i'r swydd o fod yn bennaeth Ysgol Gynradd Gymraeg y Dderwen. Ysgol o ryw 300 o blant. Fe fion ni'n byw yng Nghaerfyrddin am y cyfnod hir hynny a bod yn hapus iawn. Cyn hynny, oeddwn ni wedi treulio 6 blynedd yn ardal Parchedig Robin Samuel. Ac mae Robin a Janet wedi ni'n ffrindiau agos gyda nhw. O'n i'n bennaeth ar ysgol gynradd eto, ysgol gynradd ardal Hafod Wenog Trelech.
cyfnod hapus iawn. A cyn hynny wedyn, o'n i wedi treulio rhyw 11 mlynedd yn ysgol gynradd Aberteifi. Sef tre enedigol i fyny. Gwych. Ie, roedd y diweddar Mr Alun Tegrin Davies, ef oedd y pennaeth, a fyny yn dechrau o Goleg y Drindod yr un diwrnod ag e. Ardderchog. A pan oedd ti yn rhylech felly, roedd ti'n gwneud pethau efo'r urdd, roedd ti'n dweud yn cynharach? Wel, oedd plant yn ysgol Hafod Wenog, gan mai ysgol ardal oedd hi, oedd rhai plant yn cael eu rhannu i fynd i ardal y Preseli, i ysgol y Preseli, ar ddiwedd y cyfnod, a rhai eraill yn mynd i ardal Hen Dŷ Gwyn neu San Clair, a'r garfan arall, pan nhw'n 11 oed, yn mynd i ysgol Bro Myrddin neu un o'r ysgolion Saesneg yng Nghaerfyrddin. Felly, o'n i'n teimlo, mwyn cael y plant yna nôl gyda'n gilydd ar ddiwedd ysgol neu yn ystod yr wythnos, fe ffurfiodd Robin a fyny aelwyd Bro Hafod Wenog, aelwyd yr urdd. A dwi'n falch i ddweud, a mae Robin dwi'n siŵr yn falch o wybod bod aelwyd Bro Hafod Wenog yn enwog trwy Gymru gyfan bellach gyda twf yr aelwyd gyda'r urdd. Gwych. A rhywbeth arbennig felly efo'r urdd, ac mae urdd yn wynebu amser galed, amser anodd ofnadwy rwan, yn tydyn? Wel, fel addysg a fel mudiad sydd yn wirfoddol i bob pwrpas, maen nhw'n ddibynnol ar grantiau ac yn y blaen, a hefyd yr arian cofrestru, mae pob aelod yn cofrestru, iddyn nhw gyllido y mudiad yn llwyddiannus trwy Gymru. A mae twf yn weithgareddu'r urdd chwarae teg. Gwych, gwych. A beth mae e'n neud ydy dod ar plant a'r phobl ifanc nôl at ei gilydd o dan yr un tom ar ôl iddyn nhw orffen i haddysg gyda ni yn ysgol Hafod Wenog. Gwych. A roedd yn bwysig iawn iddyn nhw felly pan oedd nhw'n tyfu i fyny? Wel, cymdeithas i ni'n difu. I ni nawr yn y cyfnod anodd clo yma, lle mae pobl yn gorfod ynysu hunain o fewn y bedair wal adre methu cymdeithasu. Wel, cymdeithas ydy pobl y byd hefyd. Ac roedd hwnna'n gymdeithas oedd yn ffynnu, a mae'n bwysig iawn o bob oedran i ddod i weithio gyda'i gilydd ac i fwynhau cwmni gilydd ac i wneud y pethau gorau o fewn eu cymunedau. Gwych, yn wir, yn wir. Rwan te, ti wedi dewis rhyw darlleniad. Wyt ti'n medru just cyflwyno'r darlleniad i ni, ac beth ydi o, felly? Wel, gan bod hi'n fis Ionawr, a ni'n dod i ddiwedd fis Ionawr, a mae amser yn bwysig. Ac felly dwi wedi dewis, mae nifer o ddarlleniadau yn y Beibl dwi'n hoff ohonyn nhw. Ond o'n i'n meddwl am hwn, a dwi'n hoff iawn o lyfr y Pregethwr, y 3ydd bennod, a'r adnodau cyntaf, sydd yn sôn am amser. Achos i ni wedi cael amser anodd yn ystod 2020, a nawr i ni'n mynd trwy'r gaeaf anodd yma eto, gan obeithio bydd 2021 yn well blwyddyn, gyda'r brechlyn a diwedd y pandemig, ond o'n i'n meddwl bod hwn yn addas y tro hyn i'r aelodau i glywed. Gwych. Felly, o lyfr y Pregethwr, y 3ydd bennod, amser i bopeth. Mae amser wedi bennu i bopeth. Amser penodol i bopeth sy'n digwydd yn y byd. Amser i gael eich geni ac amser i farw. Amser i blannu ac amser i godi beth blannwyd. Amser i ladd ac amser i iachau. Amser i chwalu rhywbeth ac amser i adeiladu. Amser i wylo ac amser i chwerthin. Amser i alaru ac amser i ddawnsio. Amser i daflu cerrig i ffwrdd ac amser i gasglu cerrig. Amser i gofleidio
ac amser I beidio cyfleidio. Amser I chwilio ac amser I dderbyn fod rhywbeth ar goll. Amser I gadw rhywbeth ac amser I daflu ffwrdd. Amser I rwygo ac amser I bwytho. Amser I gadw'n dawel ac amser I siarad. Amser I garu ac amser I gasau. Amser I ryfel ac amser I heddwch. Felly, beth mae'r gweithiwr yn ei ennill ar ôl ei holl ymdrech? Dwi wedi ystyried yr holl bethau mae Duw wedi ei rhoi I bobl I gwneud. Mae Dyw'n gwneud I bopeth ddigwydd yn berffaith ar yr amser iawn. Mae hefyd wedi gwneud pobl yn ymwybodol o'r tragwyddol, ond dydy pobl ddim yn gallu darganfod popeth mae Dyw'n bwriadu ei wneud yn ystod ei bywydau. Felly, desir casgliad mae'r peth gorau all pobl I wneud ydy bod yn hapus a mwynhau eu hunain tra byddan nhw byw. Rhodd Duw I bawb ydy iddyn nhw fwyta, cyfed a mwynhau ei holl weithgareddau. Desir casgliad hefyd fod popeth mae Duw yn ei wneud yn aros am byth. Does dim modd ychwanegu ato, nath hynny ddim oddi wrtho. Mae Duw wedi gwneud pethau fel hyn mwyn I bobl ei barchu. Mae popeth a fi yn dal I fod, a popeth fydd fel popeth sydd. Mae Dyw'n gwneud eto beth sydd wedi mynd heibio. Gwych. Mae'n hyfryd. Yntydi, mae'n diddorol. Ti'n nabod y darlleniad yno mor dda, da chi'n defnyddio. Ond pan da chi'n dod yn ôl i'r hen darlleniad mewn cyfnod rwan, yng nghyd-testun beth sy'n mynd ymlaen yn y byd rwan, mae ystyr yn newydd, yntydi? Dydy'r ystyr ddim yn newid, ond mae ystyr yn newydd. Mae'n newydd I heddiw. Mae'n diddorol, yntydi? Wel, dwi'n teimlo bod mae'r Beibl a nifer o'r darnau sydd yn y Beibl wedi cael ei sgrifennu flynyddoedd a blynyddoedd yn ôl. Ond mae'r neges yr un heddi ac oedd. A dwi'n meddwl bod y darn yna o lyfr y Bregethwr yn un o'r enghreifftiau gorau o hynny. Gwych. Wel, diolch yn fawr. Ac mae gen I ti emyn hefyd. Beth am yr emyn? Wel, os oes amser gyda chi ar Zoom, fe allan ni ddewis 60 o'm ffefrynnau. A meddyliwch chi bod yw 900 o emynau yng Nghaneuon Ffydd. Ac wrth gwrs, mae'r emynau, mae pob un fel chi, Richard, a phob un o'r aelodau, mae hoff emyn neu hoff emynau gyda chi. Ond oherwydd gallai ddim dewis 60 o emynau bore yma, dwi wedi dewis un, achos dewis personol ydy emyn. Mae'r emynau I gyd, wrth gwrs, gall fod yn ffefryn ar gyfer achlysuron arbennig yn ystod y flwyddyn. Ar gyfer gwyliau Cristnogol enghraifft, fel y Nadolig, fel y Pasg, fel y Silgwyn, neu tymorau Gwanwyn, Haf, Hydref neu Gaeaf, neu hyd yn oed ar gyfer oedran fel plant a ieuenctid. Mae yna hoff emyn gyda phawb ar gyfer gwahanol amserau, a dwi'n cyfeirio'r amser yn fwriadol oherwydd mae mis Ionawr yw hi. Felly wedi dewis un, byddwch chi'n falch o glywed, mae'n emyn arferchog. Yr unig emyn gan W.T. Pennar Davies, yr unig un yng Nghaneuon Ffydd, a mae yn sôn am lendyd maith y cread. O ran gwybodaeth i'r aelodau, 123 yw'r emyn, a mae'r pennillion, y 4 pennill, yn ardderchog oherwydd mae'n crisialu popeth I ni'n gredu fel Cristnogion. Darllenai'r emyn gyntaf, fesul pennill, a na I falle crisialu, falle neges bob pennill wrth fynd mlaen. Iawn. Oeddi hwnna'n dderbyniol da chi? Ie, gwych.
Wel, y pennill cynta, glendid maith y cread, syndod ei ddieithrwch, gwyrth ein deiar fechan, rhyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys ddirgelwch ras a gogoniant yr anrheithol ddiw. Beth i ni'n gael yn y pennill yna ydy rhyfeddod y greadigaeth. Mae llawer iawn o sôn ar hyn o bryd gan bobl fel David Attenborough, a'r ferch ifanc o Sweden, yn sôn am y newid hinsawdd, a'r drwg mae pobl y byd yn gwneud i'r hinsawdd ac i'r cread. Ac mae yna fygythiad gwirioneddol i ddyfodol cread Duw yn anhybu. Os na newn ni yn gorau i'w warchod. Yr ail bennill ar yr un thema, hyfryd gorfoleddu yn ei greaduriaid, a dar man y mynydd a physgod mawr y môr. Hynod tywysogaethau llwythau'r anifeiliaid, clod yw ei bywyd, a mae byw yw'r ior. A fel i chi wedi clywed, creaduriaid, môr a thir, a bod hwnna yn wrth oherwydd bod Duw wedi creu y pethau byw yna sy'n bodoli ar y ddaear. Ac yna'r trydydd pennill, sy'n cario ymlaen mewn ffordd ar wyrthiau byd natur. Blodau, coed, cymylau, holl fwyderau natur, meddwl, gwaith, celfyddyd a holl orchestion dyn. Bydded i ni garu campau pob creadur, boed i'n addoli'r criwr llon ei hun. Felly, beth sydd gyda ni fyna ydy mae pobl, mae dyn yn medru creu gwirthiau a gorchestion. I ni wedi deall yn ystod misoedd diwetha am orchestion gwyddonol arferchog. Pobl yn darparu brechlynau ar fyrybydd yn erbyn y Covid-19. Dwi'n falch iawn o cael dweud bod un o'n cyn ddisgyblion i'n ysgol Hafodwennog, mae Robin a fynen yn nabod hi'n dda, Emma Bolam, mae wedi bod yn y newyddion wythnos yma, cyn ddisgybl i ni yn ysgol Hafodwennog. Hi yw'r pennaeth gyda'r brechlyn Rhydychen. O, iawn, iawn. Felly, dyna beth sydd gyda ni fan hyn, mae'r crewr, boed i'n addoli'r crewr llon ei hun. Mae hwnna yn dweud bod byd natur yn fyd i ddiw. Ac yna, wrth gwrs, mae'r pennill ola yn sôn am y treialon yna sy'n gwynebu pob un yn ei dro trwy'r byd. Dagrau, poen a galar. Daw yr haen i'n bywyd, pryder, pechod, angau a gaid o oes i oes. A mae'r ddwy linell yma yn ardderchog. Arnom y mae eisiau dawn a nerth yr ysbryd, gras y tragwyddol, aberth glân y groes. Y treialon, a mae pawb fel wedes i yn cael y treialon yna ni, boed yn hapus, yn llon, yn drist, a mae marwolaeth yn digwydd, mae yna ddioddefaint, ond os ydy ni'n glynu at yn ffydd Gristnogol, yna mae yna obeth trwy ras y tragwyddol. Wel, hyfryd, mae emyn arbennig yn dda, ac fel y darlleniad, mae yn dda heddiw yn tydi, yn cyd-destun beth sy'n mynd ymlaen yn y byd rwan. A dyna'r peth sy'n bwysig am yr holl ffydd sydd yn yr emyn yma. Wel, diolch yn fawr iawn, Berwyn, ac dyn ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd yr emyn rwan. Wel, mae'r dôn yn ardderchog, oherwydd mae'r dôn a'r geiriau yn mynd gyda'n gilydd. Maen nhw'n plethu i'w gilydd. Y dôn ydy Pont Morlais yw enw'r dôn, a rhif y dôn ydy 98, gan E.T. Davies. Cyfansoddwr, gerddor gwych, organydd ardderchog, a gyfansoddodd rhyw 7 o emyn-donau yng Nghaneuon Ffydd,
Mae wedi defnyddio pont morlais i eiriau arall nes mlaen hefyd. Felly, fe gewch fi whorio i y piano nawr, Gwych. os ych chi'n dymuno. Gwych, hyfryd. A dyn ni'n medru canu adre. Mi Diolch yn chwaraeai- fawr iawn, Berwyn. Wel, diolch yn fawr iawn i Berwyn am rhannu darlleniad mor bwysig ac emyn hefyd, emyn hyfryd. Mae yna farddoniaeth yn yr emyn, ynte? Barddoniaeth hyfryd gan Pennar Davies. Dwi'n hoffi barddoniaeth. Y peth am farddoniaeth yw, mae'n bosibl i ddweud cymaint mewn ychydig o eiriau. Dach chi'n medru dweud nid yn unig beth wyt ti'n meddwl, ond hefyd beth wyt ti'n teimlo. Mae gennym ni cyswllt heddiw. Llynedd, roeddwn ni'n edrych ar y llyfrau Doethineb ac yn arbennig Job y Pregethwr a Diarhebion. Ac eleni, dwi'n troi at llyfr Salmau. Mewn ffordd, mae Salmau, llyfr Salmau, yw llyfr emynau, neu ar un pryd, llyfr gweddiau, ac ar yr un pryd, llyfr cerddi, llyfr farddoniaeth.
Mae llawer iawn o'r salmau yn drist, oherwydd yma mewn barddoniaeth, mewn rhyw gerdd, dach chi'n medru dweud beth rwy ti'n teimlo. Ac ar hyn o bryd, dydy rhai pobl ddim yn teimlo yn dda. Roedd ni mewn sgwrs wythnos yma ar Zoom, ac roedd rhywun yn dweud, sut mor anodd ydy hi rwan yn yr ail gyfnod clo. Mae pethau yn mynd yn wael mewn ffordd ac ydych chi'n teimlo yn isel weithiau. Wel, y peth yw gan ddarllen barddoniaeth, gan ddarllen llyfr salmau, mae'n iawn i ddweud dydych chi ddim yn teimlo yn dda. A dyma'r salmydd yn dweud yn union yr un peth. Salm 13. Salm ar gyfer y cyfnod clo, baswn i'n dweud. Am faint mwy arglwydd? Wyt ti'n mynd i'm di-ystyru i am byth? Am faint mwy rwyt ti'n mynd i droi cefn arnau? Am faint mwy mae'n rhaid i mi boeni fe naid, a dal i ddioddef fel yma pob dydd? Am faint mwy mae'r gelyn i gael y llaw uchaf? Edrych arna i, ateb fi o arglwydd fy niw, adfywia fi, rhag i mi suddo i gwsg marwolaeth, rhag i'r gelyn ddweud, dwi wedi ennill, ac i'r rhai sy'n fy nghasau ddallu wrth i mi syrthio. Weithiau, mae'r Beibl yn anodd deall. Beth sy'n mynd ymlaen? Mae angen arnoch chi gael help i ddeall y Beibl. I ble ti'n troi? Weithiau i esboniadau'r commentaries, neu rhyw arbenigwr. Wel, iawn, ond mae yna rhywle arall hefyd dwi'n credu. Beth am roi ar y silff nesaf rhyw lyfr yn y Beibl, lyfr salmau, lyfr barddoniaeth, rhyw lyfr am farddoniaeth modern, llyfr barddoniaeth ei hun. Oherwydd mae'r beirdd yn defnyddio iaith, wel mae iaith yn wahanol, ond mewn ffordd mae'n dal yn gwneud yr un peth. Maen nhw'n edrych ar y byd o gwmpas ac maen nhw'n dweud yn union sut maen nhw'n meddwl. Dwi wedi bod yn dysgu tipyn bach am farddoniaeth yn y Gymraeg ac mae Felicity yn sylweddoli. Felly, fel anrheg, roedd hi i fi llyfr am farddoniaeth Cymraeg gan Myreryd Hopwood. Dwi ddim yn siŵr os da chi'n medru gweld y llyfr. Singing in Chains. Llinell o un o'r cerddi Dylan Thomas. Roedd Felicity mewn sesiwn am farddoniaeth Dylan Thomas ac roedd y darlithydd yn Saesneg yn dweud bod Dylan Thomas, hyd yn oed mae o'n sgwennu yn Saesneg, yn defnyddio cynghanedd 70 o weithiau yn ei gerddi o. Dyma'r enghraifft, rhyw gyflawniad i farddoniaeth Cymraeg, i gynghangedd. Ac rwan te, beth sy'n digwydd tasach chi'n rhoi llyfr yma wrth yn ochr yn ochr efo llyfr farddoniaeth y Beibl, llyfr salmau? Mae rhywbeth yn digwydd, dwi'n meddwl. Ym pennod 8, sef y bennod olaf, When Craft Becomes Art, yn ei lyfr hi, mae Myreryd Hopwood yn rhannu 3 cerdd. The last poem is A Cywydd by Waldo Williams, translated by Tony Conran, entitled Daw'r Wennol yn ôl i'w nyth, the swallow will find its nest. I think I translate it, the swallow's coming back to its nest.
Waldo Williams, poet and pacifist, was born 100 years before the first edition of this handbook was published. The Cywydd, quoted here, ends with an affirmation of hope, so typical of Waldo. He predicts the return of the swallow despite winter, the return of peace despite war. And it's my privilege to close the book on this note. Wel, yn y cyfnod clo rwan, dach chi'n medru dweud, nid yn unig am y gaeaf, am y rhyfel, ond hefyd am beth sy'n mynd ymlaen rwan. In this poem, we might say he predicts the return of the swallow despite winter, the return of peace despite war, the return of health, some kind of new normality, despite pandemic. A mae yn y cerdd yma rhywbeth arbennig. Ac mae'n bwysig, mae o'n dweud rhywbeth pwysig i ni yn y cyfnod clo yma. Gofynnais i Gwerfyl i gyflwyno'r cerdd ac i'w darllen. Ac mae hi'n dechrau gan atgoffa ni am epynt ydi o yn sôn yn wreiddiol. Ti'n gwybod beth ddigwyddodd yr epynt, dy fe? Epynt, dyna beth oedd ar gyfer y rhyfel neu rhywbeth? A dyma beth ddigwyddodd fan hyn. O iawn. Y Llywodraeth gymryd y tir. O iawn. A sut Martin, chymod, y range yna yw hwn, yr rhan yna. Beth am epynt a'r cysylltiad efo'r cerdd yma felly? Gollon nhw i cartrefi, chi'n bod, yn gyfan gwbl, ynddi fe? A yn epynt, wy'n gwybod o'ch chi'n nabod y perchedig Herbert Hughes o gwbl? Nag dw. Na. Mae wedi marw nawr ers nifer o flynyddoedd. Ond oedd wedi ymddeol yn credu, oedd wedi bod yn weinidog yn maes teg yn Nantefyllon, ac wedyn fi oedd yn ddarlithydd i Goleg y Drindod, os gofiau'n iawn, yng Nghaerfyrddin. Ond pan ddaru ymddeol, fe aeth i le o'r enw Llanddew, sydd yn ymyl, a ddisgrifennodd ei lyfr am ardal yr epynt, mae'n ddiwedd byd yma. Ac oedd Iorwerth Pete, oedd wedyn yn enwog yn Siffagan, wedi mynd yn ddyn ifanc i gofnodi beth oedd yn digwydd. Ac oedd wedi mynd i fief rhyw ffarm lle o'n wrthi'n tynnu'r celfi allan. Ac wedodd rhyw hen wraig, ac oedd e'n gymdeithas gwbl Gymraeg, chi'n gweld, ar epynt. Ac eisteddfodau a lot o ddiwylliant, capeli, o'n i'n capel yn arbennig, ond oedd diwylliannol oedd yn Gymru. Ac fe a Iorwerth Pete i siarad gyda rhyw hen wraig, a wedodd hi, o le chi'n dod? A wedodd hi, o Gaerdydd. Yn lle oedd wedi dod y bore hwnnw o Gaerdydd. Ewch yn ôl yma, wedodd hi, mae'n ddiwedd byd yma. A na pam oedd y teitl yna'r lyfr Herbert Hughes. O, mae'n drist, achos wrth gwrs, dyn nhw ddim wedi cael mynd nôl. Mae'n dal i fod y lle tanio, fel Castell Martin am hwn i, chymod, ond rhyfel, chi'n gwybod, diolch cweit rhywun peth y Tryweryn, achos oedd dim dewis y bobl, oedd hi'n 1939 pan ddigwyddodd hwn, ac ar un peth yn epynt 1940 oedd rhaid nhw symud allan. Gawson nhw'n credu yn epynt, yn credu bod nhw wedi cael 6 mis o rybydd. Falle mae llai, ond fesen nhw wedi 6 mis, fel bod nhw'n gallu cael y gynheuan mewn neu rhywbeth, eich mod o'na ryw reswm fel yna. Ond wedyn oedd rhaid nhw ffindo ffermydd eraill, symud i defaid, symud popeth, neu cael gwared. A that was it. Oedd hi'n hanes trist, y gweud i gwir. A na beth yw hwn, bod popeth wedi mynd. Ond, dawr wenol yn ôl, na'r gobeith. Dyna'r gobaith yn tydi. Ac hefyd, mewn ffordd heddiw, nid yn unig efo'r virus, wrth gwrs y virus, ond hefyd effaith
ar y diwylliant. Beth sy'n mynd ymlaen efo cerddoriaeth, dim eisteddfod yr urdd. Beth sy'n mynd ymlaen rwan efo tai haf, pobl symud tu allan o'r dinasoedd i'r cefn wlad, a felly mae pethau yn digwydd rwan, ac mae'r gerdd yn sôn amdanyn nhw hefyd, yntydi? Rwan, mae yna problemau arall, ond problemau tebyg, chymod? Tebyg, ac a felly neges gobaith sydd yn bwysig. Ie, na chi. Neges gobaith, chymod Hywel, ond cofnodi mae y tristwch bod popeth yn mynd. Yr holl ardal yn colli colli hannibynu hwnnw wedi gorfod mynd, symud I lefydd eraill. A gobeithio fydden nhw'n ffindo rhywle. Ie. Dawrwenol yn ôl i'w nyth. Dawrwenol yn ôl i'w nyth o'i heilwyd a'r weherydd. Derfydd calendr yr Hendref a'r teulu a dri o dref. Pobl yn gado bro I bryd, tydd hi'n wyllt a hwy'n alltid. Bydd trian hi lan I ni, I hen o didogrwydd hi. Hwylia o'i nawn hael yn ef, da godro nes dw gadref. Gweddw biarth heb I gwartheg, wylofa'n dôl a fi'n deg. Ni ddaw gorymdaeth dawel y bichod sobr a'i gwobr gel. Ni ddaw dafad I adwy ymhen yr hollt, na mollt mwy. Darfi hwyl rhyw dyrfa wen o dorchiad y dwarchen. Haid yw yn lliw a dyn llais, gwir o'r môr gyrraeo'r maes. Mwy nid ardd neb o'r mebyd, na rhannu grawn i'r hen gryd. Yw hathrofa daeth rhyfel I rwygo maes crig y mel. Mae parabl stabal a'i stwr, tynnu'r gwair, gair y gyrwr. Peidio'r pystylad cadarn, peidio'r cur o'r pedwar carn. Tewi'r iaith ar y trothwy a miri'r plant, marw yw'r plwy. Geiaf, ni bydd tragyddydd, dawrwenol yn ôl i'w nyth. Diolch yn fawr iawn I Gwerfyl. Cerdd mor hyfryd yn tydi. Geiaf ni bydd tragfydd, dawrwenol yn ôl i'w nyth. Dyma'r gobaith ar ôl y geiaf. Mae'n wych yn tydi. Cymaint o obaith ym myd natur. Ond, cofiwch, dyn ni'n rhoi'r llyfr am farddoniaeth ochr yn ochr efo'r llyfr farddoniaeth y Beibl. Ochr yn ochr, salm ac ein cerdd ni. Weithiau dych chi'n teimlo'n isel. Mi fydd na rhywbeth ar ôl y tristwch, ar ôl y tywyllwch. Beth nid yn unig byd natur. Gawn ni edrych unwaith eto ar salm. Am faint mwy arglwydd yw'r cwestiwn mae'r salmydd yn gofyn. Ac yn y diwedd, nid i'r byd natur ydy o'n cyrraedd, ond, a dyna'r gair mor bwysig yn y salm yma, ond na, dwi'n trystio dy fod ti'n ffyddlon. Byddai'n gorfoleddu am dy fod wedi fy chybu. Byddai'n canu mawl I ti arglwydd am achub fy ngham. Dyma ein gobaith ni. Dyn ni'n troi at ein harglwydd ni. Ac fel Cristion, dyn ni'n troi at ein harglwydd Iesu Grist. Dyma ein gobaith ni. Rhywbeth mor bwysig.
Nid yn unig byd natur, ond hefyd yr arglwydd Iesu Grist, sydd efo ni am byth. Gwych. Wel, rwan te, dwi'n mynd i orffen y breakout room. Ac mewn munud bach rwan, bydd Gwenny ac Mali yn dod yn ôl. A dyn ni'n mynd i ffindio allan beth maen nhw wedi bod yn gwneud. A beth maen nhw'n medru rhannu efo ni hefyd. A felly, gobeithio, byddwn ni'n gweld pryd maen nhw'n dod yn ôl. A dwi'n gobeithio bydd o'n gweithio yn well wythnos yma ac amser Nadolig. Iawn. Helo, maen nhw wedi cyrraedd. Gwych. A beth dwi'n mynd i wneud rwan, jyst am funud bach, just Mali, wyt ti'n medru dadfudo, ac hefyd Gwenno, a dwi'n gobeithio bydd pawb yn medru gweld. Felly, beth wyt ti wedi bod yn gwneud? A dwi'n rhoi ar speaker view, a dwi'n mynd i ofyn Mali yn gyntaf. Beth wyt ti wedi bod yn gwneud, Mali? Wyt ti'n wedi dangos pawb? Mali, wyt ti yno? Ydy Mali wedi cyrraedd yn ôl? Ydy Elin yno? Helo. Helo. O, helo, sut ydych chi? Ydy Mali wedi cyrraedd hefyd? O, ie. O, da iawn, gwych. Mali, beth wyt ti wedi gwneud? Ti sy'n medru dangos yn gyntaf. O, gwych. Rwy wedi bod yn neud aderyn. Aderyn. Ac mae aderyn yn edrych yn hyfryd. A beth am Gwenny? Wyt ti wedi gwneud rhywbeth? Wyt ti medru dweud rhywbeth, Elin a Mali? Rydw i wedi gwneud robin a pioden. Robin a pioden. O, hyfryd, gwych. Ni wedi gwneud origami. Origami yn wych. A mae Jeff a fi wedi dysgu lot bore yma. Gwych. Arbenigwyr rwan. Robin, ac hefyd ti wedi bod yn gwneud rhywbeth yn yr ardd, yn twyd? Wyt ti wedi gweld rhywbeth yn yr ardd? Eira. Eira? Eira. Mae'n bwrw eira hefyd. Ond roedd ti'n edrych am adar. Wyt ti wedi gweld aderyn yn yr ardd, Mali? Nag ydw. Nag dw. Dydyn nhw ddim yn hoffi'r eira, mae'n debyg. A beth amdanoch chi, Gwenny? Beth wyt ti wedi gweld yn yr ardd? Robin a pioden. Robin a pioden. A beth wedsoch chi, Elin, o roedd yn hyfryd efo Robin? Wel, ni'n hoffi gweld Robin achos y dywediad sy'n Saesneg yn dyfa, Robins appear when loved ones are near. Felly ni'n teimlo bod mae Robin wedi bod yn yr ardd trwy'r wythnos. Neu ni teimlo bod mam yn agos i ni. O, gwych. Mae'n hyfryd yn tyfu. A dyn ni'n cofio o hyd, mam hefyd, ac mae'n bwysig yn tyfu. A mae'n hyfryd. Wel, diolch yn fawr. A beth dwi'n mynd i wneud rwan, os mae'n gweithio, dwi eisiau rhannu sgrin unwaith eto, oherwydd mae gen i rhywbeth i ddangos ata ti hefyd. Ac a dyma ni, wrth gwrs, dros y Sul wythnos yma, dyn ni'n gwylio adar ar yr ardd. Ac mae Felicity a fi
wedi bod wrthi, a dyn ni wedi bod llawer ohonyn nhw. Ddoe, nid yn yr eira, ond ddoe. Roedd na llawer. A mae pawb yn medru gwneud hynny os da chi isio, ac anfon i RSPB, a bydden nhw'n casglu'r holl. A mae'n diddorol, oherwydd mae pobl yn ffindio allan faint o adar sydd yn y wlad ar hyn o bryd. Ond mae yna un aderyn dych chi ddim wedi ei weld. Beth yw'r rhain? Gwenoliaid. Diwedd yr haf, mae'n nhw'n hedfad i ffwrdd. Dyn nhw ddim yn hoffi'r gaeaf, dydy'r gwenoliaid ddim yn hoffi'r eira o gwbl. Ac mae'n nhw'n hedfan dros y môr, dros Ewrop, dros Affrica i gyd, ac am 5 wythnos, mae nhw'n hedfan lawr i de Affrica. Ac yno, ar hyn o bryd, mae nhw'n mwynhau'r haf. Ac mae pobl yn mwynhau'r haf hefyd. A dwi mewn un dosbarth drwy'r wythnos, ac mae un ohonon ni yn byw yn de Affrica. Ac mae nhw yn mwynhau'r haf ar hyn o bryd. Ac hefyd y wenoliaid. Ond ar ôl yr haf, mae'r wenoliaid yn hedfan yn ôl i yr un nyth roedden nhw'n byw ynddo fo tu blaen. Ac mae'n wych beth maen nhw'n gwneud. A dwi'n meddwl bod na neges efo'r wenoliaid. Nid fi yn unig, ond hefyd y salmydd. Felly, dwi'n meddwl mae Mali yn darllen y geiriau yma. Ydw i'n gywir, Mali? Put it back on. Da fi gweld nawr. Gwych. Darllenwch o'r papur. Mae gen ti papur, a jyst darllenwch beth sydd ar y papur. Iawn. Petawn un hedfan i ffwrdd, gyda'r wawr ac yn mynd i fyw dros y môr, byddai dilaw yno hefyd. Harwain byddai dilaw dde yn gafael yn dyn onof fi. Gwych, da chi'n darllen mor dda. Diolch yn fawr i Mali. Wel, barddoniaeth yw hwn, hen farddoniaeth, oherwydd mae'n dod o Salm 139. Ac mae'n hyfryd, ac mae'n atgoffa ni bydd Duw efo ni ble bynnag dyn ni'n mynd. Tasen ni'n mynd lawr i de Affrica, bydd Duw efo ni. Tasen ni'n dod yn ôl, bydd Duw efo ni. A dyna'r neges pwysig i ni cofio. Ond nid yr unig neges, oherwydd dyn ni wedi bod yn gwrando ar cerdd arall. Wyt ti'n medru gweld yn y llun, mae'r wenol yn dod yn ôl i'r nyth. Ac mae Gwenny yn mynd i ddarllen y llinelli olaf yn y cerdd yma gan Waldo Williams. Felly, Gwenny, wyt ti'n medru darllen os gwelwch yn dda? Gaeaf i ni trafod dawrwenodd yn ôl i'w ni. Gwych. Wel, diolch yn fawr, da chi'n darllen barddoniaeth Cymraeg. Felly, da chi'n dda iawn hefyd. Ac yn y 2 gerdd yma, mae gen i ni neges mor bwysig yn y cyfnod clo a'r adeg yma, pan dyn ni ddim yn medru mynd i'r ysgolion, i'r gwaith, a dyn ni'n aros adre. Wel, gaeaf ni bydd trag fyth. Dydy'r gaeaf ddim yn mynd ymlaen am byth.
Dawr wenol yn ôl i'w nis. Bydd yr haf yn dod, bydd pethau yn wella, a dyna'r peth sy'n bwysig i gofio. Felly rwan, dyn ni'n mynd i gydweddio. Gawn ni gydweddio. O arglwydd Duw, dyn ni'n diolch i ti, dy fod ti efo ni, ble bynnag dyn ni'n mynd, beth bynnag sy'n digwydd. O arglwydd Duw, dyn ni'n cofio heddiw y rhai sydd ddim yn dda ar hyn o bryd, y rhai sy'n sâl adref neu yn yr ysbyty, y rhai sy'n drist. A dyn ni'n cofio mam gi Gwenny, a dyn ni'n diolchgar bod mam Mali yn wella hefyd. A dyn ni'n cofio amdanyn nhw. Bydde ti efo nhw, arglwydd Duw, helpa nhw yn yr ystod yma. Dyn ni'n cofio y rhai sydd ddim yn ymdopi, y rhai sydd heb waith, y rhai sydd heb obaith. Helpa nhw hefyd o arglwydd. Bydde ti efo nhw trwy'r dydd pob dydd. Dyn ni'n cofio heddiw y rhai sy'n gofalu amdanyn ni, yr athrawon a phawb sy'n gweithio yn ein ysgolion, y rhai sy'n gofalu amdanyn ni, y gofalwyr sy'n cefnogi pobl yn eu cartrefi nhw, y rhai sy'n gweithio yn yr ysbytai. Helpa nhw i gario ymlaen. Bydde ti efo nhw trwy'r dydd a phob dydd, a helpa nhw i ymdopi. Dyn ni'n cofio rhai sy'n gwneud penderfyniadau anodd yn y llywodraeth yma yng Nghymru, yn y Deyrnas Unedig, dros y byd. Y gwyddonwyr sy'n datblygu pethau i helpu pawb, yn arbennig y brechlyn. Bydde ti efo nhw pob dydd trwy'r dydd. A dyn ni'n diolch i ti. O ddydd i ddydd, gaeaf ni bydd tragwydd, dawr wenol yn ôl i'w nyth, a bydde ti efo ni ble bynnag dyn ni'n mynd. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd, ein iachawdwr. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn yn arbennig i Mali ac i Gwenny am helpu ni, ac i bawb am ymuno â ni. A rwan, dyn ni'n mynd i orffen efo emyn salm, defnyddio geiriau salm 139. Arglwydd, ti sydd wedi fy chwilio i am hadnabod neb yn well. Tu ôl ac o fy mlaen i wyt, miai dy law di droso fi. Arglwydd ti sydd wedi fy chwilio i am hadnabod neb yn well. Gwyddos dwi'n codi neu eistedd lawr, a beth sy'n fy meddwl o bell. Wrth orffwys neodd gerdded cam, rwy ti'n gwybod pob dim dwi'n neud. Rwy ti'n gwybod cyn i mi agor ceg, bob gair dwi'n mynd i'w ddweud. Tu ôl ac o fy mlaen i wyt, mae dy law di droso fi. Prif ryfedd yw'r wybodaeth hon, mae ti hwn ti'n ngyrraedd i. Ble allai fynd oddi wrth i ti, i ble y galla ffoi. Os yw'r nefoedd bri neu annwnaf, yn y wyd heb fodd
Petawn ni'n hedfan i ffwrdd gyda'r wawr ac yn mynd i fyw dros y môr. Byddai dy law yno hefyd i'm harwain. Byddai dy law dde yn gafael yn dynonofi. Gaiaf ni bydd tragfydd, daw'r wenol yn ôl i'w nyth. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdaithas yr ysbryd glân. Fyddo gyda ni oll yn oes oesoedd. Amen. Dwi'n cymryd bod ti wedi trosglwyddo'r rheolaeth nôl i fi, Richard. Iawn, iawn. Rani. Diolch yn fawr am y paratoi ar gyfer heddi, a diolch i bob un sydd wedi rannu yn yr oedfa. Fi'n gweld yna, Rani. Diolch i bob un sydd wedi cynorthwyo Richard yn ystod y bore yma. Diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi. A diolch am y caneuon newydd. Bydd hi'n dda cael gwybod o'r lle mae rheina wedi dod. I ni gael ffynhonnell arall i chwilio eto. O'r ysgol Sul. Cyngor ysgol Sul. Wrth gwrs. Ia. Wrth gwrs. Wel nawr te, rannwn ni am